Dool na may ani maabot sa balay. Pabahada na ni siya. Buhok means hair. Picture. Yeah, it's okay. No, yeah. Oh, it's mine. Okay. It's mine. Oh, you took a photo there. Nagsige ra mi kakita og kanang cake sa Kabaw ba niya. Nag-timing pag nga birthday pag niyang adlaw nga adto siya sa ang bukid. So ako siya gi-explain nga kung bata pa ko mo na akong dula sa una oh. Akong gibuhat sa una. So ako siyang giingnan nga kanang ayaw kanang pangsugmayo para dili magsakit ng imong tuhod ug imong tiil ug imong lawas. Kanang pagangaan ra ba. Papauli na may ani kay init kay ni nga panahon. So nindot kay panahon kay kumanan ninyo ni kay dali ra gyud kaayo ni. So pababa na may ani pabalik na may ani sa lungsod. So ana ra kanang pagaan lang ba pag sakay sa motor, di lang gyud ka magpa kaning paghay sa imong tuhod para dili kaayo sakit. O dili man gyud siya sakit gyud. Wala ra gyud kagaling ko din ha agod. Wala dili man na siya delikado. So okay, just wait. Ko picture sa mga bata. Wait. Kuha na ko sila picture. Mao na. Where? No, where? It's the tree. Where? You got strong feet, you don't need slippers. Oh yeah. Dinner, right? Chicken? No, what? Yeah, no. No, sir. No. Fish. Narrow. Shark. Shark, the big shark. No, little shark. Any alligator? Alligator, buhaya. I know. Crocodile? No. Crocodile is so big. A crocodile. Good. Yeah. Kana is laba-laba. Laba-laba washing. My life like that too. What? Laba washing. Laba-laba. Laba o laba-laba. Hey. Yung buhok niya, may pahok. Buhok means hair. Picture. Yeah, it's okay. No, yeah. Oh, it's mine. Okay. It's mine. Oh, you took a photo there. It's mine. Say cheese. Laba-laba. Laba-laba. Oy, nindot ning suba sa una dire. No rain. They are happy to talk to you. Yeah. Alright, I'm happy to talk to them. They are friendly kids. So many kids. Tanduay. Red horse. A lot of cake. It's free. Okay. It's a buffalo. Oh, cake! It's my Yeah. birthday! Happy Candles in it.